Wah, hai. Kakak menemukan satu buah wheel loader. Wah, hai, keren sekali ya teman-teman. Mantul seruntul. Wah, hai, ini adalah truk tangki dari Watering Car. Truk tangki yang sangat besar yang memiliki 8 buah roda teman-teman. Wadidaw, lihat, ada eskavator teman-teman. Alat yang digunakan untuk mengeruk pasir dan juga tanah ya. Wah, hai, mantul seruntul.